Bodrum'a gelelim. YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi size direkt gün batımına bakan harika bir projeden sesleneceğim. O yüzden direkt gün batımını salondan çekerek işe başladım. Projede 3 farklı tip villa var. Tamamen villadan oluşan 25 bin metrekare içerisinde 41 tane villa var. Pardon 40 tane. Bir tanesini sosyal tesis olarak organize ediyorlar. Size projenin detaylarını güzel bir şekilde her zaman olduğu gibi anlatmaya çalışacağım. Bu gün batım manzarasını gördükten sonra şimdi dönüp villaya geçeceğiz. Villayı anlattıktan sonra size diğer seçeneklerden de iki tane göstereceğim. Şu an bu projedeki villa tipleri şöyle. Tek kat üzerine iki tip villa var. Dubleks üzerine de bir tip villa var. Dolayısıyla ben size şimdi bir tane tek kat göstereceğim. Sonra bir tane dubleks villa seçeneğine gideceğiz. Sonrasında da yavaş yavaş çekimi bitireceğiz. Şimdi bahçeleri, çevreyi, doğal yapısını sizlere yavaş yavaş anlatıyor olacağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu projenin öne çıkan yanlarından ben size bahsedeyim. Ona göre izlemeye devam edin. Bir kere burada çok ciddi bir vade avantajınız var. Çok uygun peşinatlarla burayı 12 ay vadeyle alabiliyorsunuz. Proje bitime çok yakın. Yani 1,5-2 aya kadar muhtemelen içlerinde yapılacak bir şey kalmayacak. İskana da pencereler yeni takıldığı için yeni başvuracaklar. Vadeden bahsettim. İnanılmaz bir deniz manzarası var. Bundan size bahsetmiş olayım. Şunu da ben normal göz hizasına çevireyim size. Normalde biz böyle bir deniz manzarası görüyoruz şu an ve gün batımı görüyoruz. Gördüğünüz gibi çok geniş panoramatik bir manzaraya sahip. Etrafı şöyle size yavaş yavaş göstereyim. Evet. Şimdi buranın avantajlarından bahsetmeye gelirsek, vade avantajından bahsettik, manzaradan bahsettik. Bir de burada aldığınız seçeneği tam gösterebiliyorsunuz. Böyle de bir avantajı var. Villalar bu şekilde tek katlı villalar. Geneli birbirinin aynı. Sadece iki tane villa bundan biraz farklı. Ama siz muhtemelen bunlardan bir tanesine karar vereceğiniz için ana yapı olarak bunu size gösteriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir salonumuz var. Burada geniş veranda alanı var. Burada tabii siz kendiniz farklı şekilde de buraları dekore edebilirsiniz. Yan tarafta da iki tane odası var. Toplamda 3 artı 1. Bunun arka tarafında da bir odamız var. Burada iki tane oda ebeveyn banyolu. Bir tanesi ebeveyn banyosu, ortak banyo tuvalet kullanıyor. Dubleks tarafına geçtiğimizde de dubleks size ifade edeceğim. Buradaki bahçe metrekareleri 450 metrekare ile 650 metrekare arasında değişiyor. Şöyle ışığın en güzel olduğu saatlerde size göstereyim. Havuzlar 24 metrekare. Evlerin içleri nette 120 metrekare. Dublekslerde de 110 metrekare ama brütte 150 metrekare, 170 metrekare gibi düşünebilirsiniz. Bu villanın etrafını bir gezelim. Genel hatlarıyla bakalım. Sonra size evin içerisini bir gezdireyim. Bir görün. Villaların arasındaki mesafe de bu şekilde ama tabii peyzaj daha yapılmadığı için çok yan yana gibi duruyor. Ama burayı değerlendirin çünkü konum olarak da çok güzel. Konumdan bahsetmedim. Konum şöyle. Yalıkavak'ta Gökçebel diye bir bölge var. Bilenler bilir. Burası Gündoğan arka yoldan bağlanan bir güzergahta. Ve burası daha Yalıkavak'ın içerisinde kaldığı için Yalıkavak'taki Gökçebel bölgesindeki Makro Center'a, oradaki restoranlara, beachlere çok kolay bir ulaşıma sahip. Aynı zamanda da projenin bir beach anlaşması bulunmakta. Evet. Şimdi gelin size içi biraz bitmiş bir seçeneğin içerisinden mutfağı ve odaları göstereyim. Ondan sonra size projeden yine bahsederek devam edelim. Evet, şu yolu da sizlere çekmek istedim. Gayet geniş bir yola sahip. Kimi evlerde arka tarafında park edip evin içerisine doğru aşağıya doğru iniyorsunuz. Kimi evlerde önüne doğru park edip buradan eve doğru gidiyorsunuz. Bunlar girişleri en kolay olan evler. Sitenin içerisinde de gezmiş ve ilerleyişi görmüş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi camlar, çerçeveler takılmış. Binaların dış cephesi bitmiş. İçlerinde şu an mutfaklar yapılıyor. Mutfağın tezgahı bitmiş bir tane. Şimdi gireceğiz. Mutfak tezgah desenini ve dolaplarını en azından görmüş olun. Evin odalarını da bu şekilde size tanıtmış olacağım. Baştan da söylediğim gibi metrekareler 450 metrekare ile 650 metrekaresinde arsalar değişiyor. Bütün duvarlar taş kaplama. Bu arada dublekslerde acayip bir avantaj var. Onu dublekslere geçince göstereceğim. Çok hoşunuza gidecek. Yani burayı ciddi anlamda evin alımına sebep olacak bazı iyi yanları var. Normalde ana giriş kapısı orası. Girdiğinizde direkt salona giriyorsunuz tek katlılarda. Şöyle bir mutfağımız var.
Mutfak kapalı mutfak havasında bence. Gayet güzel. Salonu içerisi meşgul etmeden kendine ait bir alanı var. En güzel yanı da döndüğümüzde bakın gün batımı manzarasına karşı harika bir şekilde yemek hazırlama, yapma gibi bir imkanınız var. Bence bu buranın alımını, satımını ciddi anlamda etkileyecek bir sebep oluşturuyor. Burası bu arada satılmış bir villa. Burayı satılık olarak düşünmeyin. Sadece evin yapısı aynı olduğu için gezdiriyorum size. Salonun hemen buradan devam ettiğimizde sağa doğru bir ortak banyo tuvaletimiz var. Burada giyinme alanı da olan, yani gardırop koymaya uygun ve giyinme alanı da olan bir arka odamız var. Bunun dışındaki diğer iki oda deniz manzaralı. Arkada bahçeye açılan oda bu şekilde. Deniz görmeyen odadan başlamak çok mantıklı olmamış olabilir. Ama yine de sonuçta görecektiniz. Buradan devam ediyoruz. Burada da yolumuz ikiye ayrılıyor. Sağ tarafta ebeveyn yatak odası, sol tarafta da yine deniz manzaralı güzel bir odamız var. Bunun da kendine ait ebeveyn banyosu bulunuyor. Bu çok büyük bir yatak odası değil gibi durabilir. Ama hem kendi dolap koyma alanı var. Aynı zamanda da geniş bir banyosu var. Bunları hesaba katarsanız bir yatak buraya rahat rahat sığar. Şu camı da açtığımız zaman bahçeyi kullanmak için mantıklı güzel bir oda haline geliyor. Devam ediyoruz. Bir diğer deniz manzaralı odamıza gidiyoruz. Burada çamaşır odası var. Gayet güzel kullanılmış. Şimdi gideceğimiz dublekste çamaşır odası yok. Burada iki tane odada ebeveyn banyosu var. Orada bir tane odada ebeveyn banyosu var. Böyle farklar var arada. Şimdi gezerken göreceksiniz. Ama onların daha ferah bir yapısı var buna göre. Burada çok geniş güzel dolapların konulacağı gibi giyinme alanımız mevcut. Burada da yine çift eviyeli ebeveyn yatak odası olarak kullanılabilecek büyüklükte bir banyomuz var. Burası yan tarafa göre bir parça daha geniş, daha kullanışlı çünkü hem ebeveyn yatak odası hem de giyinme alanı gayet geniş. Oraya göre bayağı büyük oluyor. Manzarayı her seferinde gösteriyorum. Dediğim gibi projenin en vurucu yanı manzarası. Vade avantajı. Aynı zamanda tam gösterebiliyor olması. Bunlar çok önemli detaylar. Villaların planları için bana her zaman ulaşabilirsiniz. Detayları size iletiyor olacağım. Şimdi buradan hemen bir üst katta bulunan dubleks 3+1'lere geçeceğiz. Onlara gittiğimizde göreceksiniz ki bundan biraz daha ferah bir yapısı var. Yani ikisinin de artıları eksileri var. Fiyatları birbirine çok yakın. Tek kat veya dubleks çok fazla bir şey fark etmiyor. O yüzden hepsinin fiyatlarını aynı gibi düşünebiliriz. Bunun için beni arayarak aşağıdaki veya yukarıdaki iletişim numarasından WhatsApp üzerinden bana mesaj gönderirseniz yazılı bir şekilde size dönüşlerimizi yaparız. Kat planlarını da iletirim, renderları iletirim, vaziyet planını iletirim ve detaylandırmış oluruz. Burada sadece 9 tane seçenek kaldı. Bunu da göz önünde bulundurmanızı rica ederim. Şimdi iki seçenek daha göreceğiz. Ona doğru gidiyoruz. Evet, şimdi geldik dublekslere. Dublekslerin inanılmaz bir avantajı var. Bunu size anlatıyorum. Çok da güzel bulacaksınız. Şimdi bu ana yapı olarak 3+1. Aşağıda bir odamız var. Salon, mutfağımız var. Salon da geniş bu arada, girince göreceksiniz. Üstte de 2 odamız var. Normalde 3+1. Şimdi bu 3+1'in iki yanında hem burada hem diğer tarafta bir kere üst tarafta kotta full deniz manzaralı bahçe alanlarımız var. Aşağıda da bahçe alanlarımız var gördüğünüz gibi. Havuzumuz var. Havuz 24 metrekare. Burayı ben isterim ki biraz daha yeşil olsun ama buraya ahşap dek de döşeyebilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz ama müşterinin genel tercihi bunun böyle kalması yönündeymiş. Daha kolay ve temizlenebilir kullanım olması açısından. Çünkü ahşapların her yıl 1-2 kere bakım görmesi gerekiyor. Şimdi bunun burada gördüğünüz boşluklar var ya, bunun aynısından bir de diğer tarafta var. Yani bunu ve diğer tarafı belki kullanmak istersiniz diye fikir veriyorum size. Evet, şimdi bu villanın da içini gezeceğiz. Ben şimdi yukarıdan kottan çekerken size bunu bu şekilde göstermek istedim. Şimdi manzarasını da göstereceğim buranın.
Burayı satılık seçenek olarak düşünmeyin. Ben size örnek olarak gösteriyorum. Burada dediğim gibi 9 tane satılık var. O 9 taneyi ben size göndereceğim vaziyet planının üzerine işaretlerim ve buradaki gördüğünüz yapılarla kıyaslayıp doğru seçeneklere ulaşabilirsiniz. Bana söylerseniz ben gelip burada sizin için o beğendiğiniz seçeneği de gelir çekerim. Tabii ki en güzeli kendinizin gelip burada ziyaretler yapmanız. Evet, şimdi buranın içerisini gezelim. Bu iki tane sağında solunda olma ihtimali olan yerleri sakın unutmayın. Burada gördüğünüz gibi evleri biraz yükseltmişler manzaradan pay alsın diye. Buraya basamaklar yapılacak. Şöyle geniş güzel bir salonumuz var. Mutfak da bu şekilde. Geniş, bayağı bir dolabı olan, geniş tezgahı olan bir mutfak. Belki buraya bir de ada mutfak siz eklerseniz gayet güzel olur. Burada bir yemek masası sabah kahvaltını bir imkan sunar size. Şimdi şurayı düşürüyorum size normal görüş boyutuna. Evet, buradan mesela bütün villalarda bu görüntü var. Yani sadece burada yok. Ben hani size manzara olan seçenekleri gösteriyorum diye düşünmeyin. Bütün villalarda bir şekilde bu gün batımını, manzarayı net bir şekilde görüyorsunuz. Ben şu an bu evin yapısını göstermek için içine girdim. Bir dubleks yapı nasıl oluyor? Beraber bir bakalım. Evet. Şimdi buradan sola doğru devam ettiğimizde diğerinde bu tarafta hatırlarsanız şey vardı. Bir çamaşır odası vardı. Burada da çok geniş bir ortak banyo tuvalet var gördüğünüz gibi. Alt katta bulunan bir tane odayı gösteriyorum size. Burada kendine ait banyo tuvaleti var. Sola doğru döndüğümüzde dar gibi gözüküyor ama sol tarafa doğru daha da genişliyor, orayı da göstereceğim. Yine full deniz manzarası, gün batımı manzarası olan güzel bir odamız bulunuyor. Tavan yüksekleri de gayet iyi, ferahlık da gayet iyi. Hani tek katlıdansa dubleks bana daha hoş bir alternatif olarak gözüküyor şu anda. Siz de belki aynı fikirdesiniz. Burada VRF iklimlendirme mevcut. Bodrum zaten inanılmaz böyle soğuyan, kış şartlarında sizi çok yoracak bir yer değil. Gayet rahat bir şekilde burada imkan sağlayacaksınız. Burada şebeke suyuna da bağlısınız, elektriğine de bağlısınız. Problemsiz bir yer. Aynı zamanda kuyuları da var. Bu atık suyu arıtan bir sistem de var. Bahçe sulamalarında da bunları kullanabileceksiniz. Gayet güzel, güvenlikli, hazır böyle spor salonu planlanan bir yer. Yani sosyal tesisinde spor salonu da olacak. Şimdi buranın üst katına çıkıyoruz hep beraber. Evet, şimdi üst katı gezeceğiz. Bu gördüğünüz gibi size aşağıdan gösterdiğim bahçe alanları villanın hem sağında hem solunda bulunmakta. Gayet de kullanışlı. Buraların alt tarafıyla ilgili mimari çalışmalar tabii ki yapabilirsiniz. Bunlar için beni aradığınızda size detaylı bilgiler vereceğim. Benim amacım burada size buraya gelmişsiniz gibi görsel olarak en azından bir sunumda bulunmak. Bu sayede buraya gelmeden çok uzak mesafelerden gelip burada alım yapan müşterilerimiz gibi fikir sahibi olup rahat bir şekilde bu konforu kullanmanız. Bu yan bahçeler gerçekten tadından yenmez avantajları var. Yani burası da peyzaj alanı olacak. Şimdi gelin giriş kapısından girelim. Şimdi bu villa üzerinde mesela öne arabayı koyup şu yandaki merdivenden çıkıp burada yukarıdaki iki odanın bulunduğu alana giriş yapabiliyorsunuz. Burada böyle bir antre alanı var. Sola doğru şuradan aşağı iniş merdivenimiz olacak. Burada genişçe güzel kare şeklinde bir oda var. Hemen kapının karşısında. Genişte bir kapı girişi var, rahat. Terası da birazdan çıkacağız. Kendine ait banyo tuvaleti bulunuyor. Buradaki soldaki odaya geçiyoruz. Burası da gayet geniş. Kendi gardırobunu rahat rahat koyup giyinme alanları oluşturabileceğiniz bir oda. Terasa da çok rahat bir çıkışı var buranın da. Ayrıca kendine ait bir banyo tuvaleti mevcut. Evet, buradan dışarı doğru baktığımızda harika manzarayı tekrardan karşımıza alıyoruz. Çok geniş, güzel, kullanımı çok rahat olacak. Bir teras alanımız var. Balkon denemez buna. Gerçekten çok büyük. Şu yan villanın da mesela şu alanı çok güzelmiş. Buradaki 9 tane seçeneği geldiğinizde beraber gezip en doğru kararı vermeye çalışacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle net deniz ve doğa, gün batımı manzarası olan seçenek çok fazla yok. Harika bir gün batımını görüyor. Hoşunuza gitmiştir umarım.
Evet, bu ilk çekimim olsun. Yaklaşık 1-1,5 ay sonra burada içeride de birçok şey yapılmış olacak. Tabii bu kadar çok seçenek olur mu? Onu çok bilemem. Veyahut da şu anda beni aradığınızda söyleyeceğim fiyatlar tekrar geçerli olur mu bilemem. Ama rekabetçi bir fiyat, rekabetçi bir vade oranı. Aynı zamanda da tam göstermek gibi güzel bir avantajı var. Özellikle kredi kullanacaklar, yurt dışından alım yapmak isteyenler için çok avantajlı. Her şeyi yasal olarak gösterip satın alma yapabilirsiniz. Gayet de güzel bir proje. Konum olarak da çok işlevsel. Burada buranın kendine ait bir plaj anlaşması da var. O da çok büyük avantaj. Buradan buggy servisi de olacak. Plaja sizi götürüp getiren. Bu tür imkanları barındıran sitelerden biri. Yani burayı değerlendirmenizi ve gelip görmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu hızlı bir çekim oldu. Yalnız gün batımını yakalamak için burada gerçekten uzun süre bekledim. Umarım buna da değmiştir, hoşunuza gitmiştir. Görüşmek dileğiyle. Kanalımı takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İlgili numaradan beni arayıp 7/24 mesaj yazabilirsiniz. Size en kısa sürede cevap vermeye çalışacağım. Hoşça kalın. Umarım herkes hayalindeki eve bir an önce kavuşur.